na nigo abasae agwetania 40 korwa ase ewodi ya Baschache yogotoka ebunge ya Bobasi kaunti ya Kisii banyakaba kogokera amegire banyakaba konyora asinsemo gose asichinjera ao ime yebunge yo ya Bobasi na iga nigagocha chingaki abasaya bange bare aserusa na nigo muroboro yonsi osirwa nere Chesfa Agwaro oyuo boigo obwate ekerenga gyo gochikorigia chikura ase chinseme ekyo munagotumurikito Samiyenda no mugoko gochia asa abanyakenyero banyagancha egotoka ase wodi ya Baschache imeye bunge ya Bobasi ase bakonyegete gwetera ase okonyorera amasomo unokomina okogingira nebinde gwetera ase omwanasiasa Jasper Gwaro gombo ya mono mheshimiwa sabo toretere class ya saru mono na kwirinde na kugingira addressing yonse no cross chinchara me ka kilege konyalgo bakago twigili twanyalde ko ba toko maya kirige tumeifanya kwa mwezi moja na wiki moja ngwa kero mugambi tombi ya mono asingicha toile skirira tukonya sobo mwetu na watu atige biticha bikanora chinyeni boni geto kugora mbuyangure chinyeni lakini mbwate gento kira nkonya sobo gwa amen aborokigwa 45 nigo bakonyegete elio banyarako babagwekinia ase amagima abo na nilikuwa na wanafunzi 45 and I thank God. Unajua ukiita watu wakuje kufanya kazi hawakuje kujifunza hawawezi. Nigo basegetera bamwabo asogosoma chikosi cy'amaboko ekikira bakonye kwenyorera engeria aba murabande ko baseminga anya koro chikosi endekere aseboniga genda osuororo unyare kwegera no enche tari ngegime tekirige enacha koba kingo somigu mpaka nanyare koba ginkumanya igondo bono mwaro de gase yoku y'amaboko nebwate besa nandi kina kityuka naba restekere tuwa chagete class okori gasio ya hair dressing lazima mtu aromoyo tali uko betere. Sasa na mimi nimejua kushuka sasa, hata nisipoenda darasani nifunze ama nikipata hiyo kazi ya kufunza bado tu nitaendelea kushuka niongeze pesa ya matumizi tu, niko na familia. Sasa naona hata walimu wenzangu wenye mtapata kazi msishikilie hiyo kazi peke yake. Tuko na vipawa vingi ambavyo tutafanya mpaka tuendeleshe maisha na familia zetu. Then vijana na washauri kazi ni kazi by the way. Nilikuwa naona salon si kazi, lakini my teacher here aliniambia salon ni pesa na aliniadvise asensemo ya Jasper nigagokeire egekorekyo gekogera nigokera chikokonya abange elibae konye asa magimabo tutaito sigo botaka kuba family chetu na hiyo kana te kosiega koseskire yega abana baito basome banyora at least ekipawa ose talent yogo chokora chimutu taribo mambingo na more moi gore bi salon chaino mumina taribo lakini abarete kose kamneye etige nonya babe pisiga batige noya bore bi bore paraga tobande youths n'abantu abane ko bachi mono kabisa yatutikane amangano borebi turengedinga n'ikigastoka tari bitayita kwa maya nigasabira abasae kubwata chikura eli banyarako babako bachora abaraya baya chingaki chirebosyo abantu baito soka mu bwate chikura asobonge ina resira yakinyetuka tubwate ko reporter yegetase ni kiagetembe Jensam Miyenda